No hei hei, räägime WordPressist. Ja täna tahan rääkida menüüdest. Menüü on siis see, mida me näeme oma koduleheküljel siin üleval. Ja selleks, et WordPressi koduleheküljel oma menüüd muuta, on vaja minna välimus, redaktor. Ja siis avaneb selline välimuse muutmise keskkond WordPressis, kus me saame kõike sisu ümber toimuvat mudida ja muuta. Menüü muutmiseks vajutame navigeerimine ja näeme üleval selline menüü, mis vastab sellele, mis me siin vasakul näeme. Tegelikult enamusi neid praegu siin näidis menüüs olevaid asju me ei vaja. Ja selle jaoks hakkame neid kustutama. Ja esialgsest nimistust alles meil jääbki ainult kaks asja. Kunstipood, ehk siis see esileht, mille me lõime, ja poelehekülg. Aga selle uue lehe nimi siin menüüs on hirmus pikk ja meie sooviksime, et ta nimi oleks lihtsalt esileht. Ja sellepärast vajutame ülevalt muuda ja siis me saame sellise visuaalse menüü muutmise sektsiooni siin. Ja paneme ta nimeks siin esileht. Salvestame menüü. Ja kuna nüüd tema nimi muutus esileht ja ongi meil sellainen mõnus pisike menüü siin esileht ja pood. Ja väikse boonusülesandena loome siis ka kontaktlehe. Selle jaoks, nagu me juba teame, peame minema sektsiooni nimega lehed, kõik lehed, lisame uue, paneme siia kontakt, avaldame lehe, lähme tagasi välimusse, redaktor, vaatame navigeerimist ja lisame siia uue kontakti lehe. Salvestame oma menüü ja näeme, esileht, pood ja kontakt on meil menüüs. Võime seda sama olukorda vaadata ka oma koduleheküljel. Värskendades selle, näeme, meil on ilus kunstipood vasakul, ehk meie logo, ja paremal on meie peamenüü esileht, pood ja kontakt. No nii, ja täna vaatasime, kuidas saame oma koduleheküljel menüüsid muuta. Tere, mina olen Tanel ettevõttest Massroom, kus me tegeleme kodulehekülgede ja veebipoodide arenduse ning haldusega. Kui sul on WordPressiga abi vaja, siis kirjuta mulle info@massroom.ee.